indoda iripota seyibheke toilet. Ndoda ithi ubona nje ndizake nditsibe ngasese indoda. Andiniva zazandla zenu. Nkosi Pastor J. Indoda iyaripota madoda. Seyisiya toilet. Cela ze niyibambe loo nto leyo. Senza loo nto thina. Unombili ivisual na. Pastor J umbethe uvisual onombili nakasayazi noma kuculwa njani ngoku. Barazithi yo. Sawuphuma sihlutha nilelena anangumntu enkonkosi angumntu esiza anangumntu enkonkosi angumntu esiza oh nilelena anangumntu enkonkosi angumntu esiza anangumntu esiza anangumntu enkonkosi anangumntu esiza anangumntu enkonkosi ayiwo oh nilelena ayiwo anangumntu enkonkosi anangumntu esiza anangumntu enkonkosi anangumntu esiza anangumntu enkonkosi anangumntu esiza anangumntu enkonkosi anangumntu esiza anangumntu enkonkosi Yizela mama anangumntu enkonkosi anangumntu esiza oh nilelena anangumntu enkonkosi anangumntu esiza awunyakas yiyizela mama yiyizela anangumntu enkonkosi anangumntu esiza anangumntu enkonkosi anangumntu enkonkosi anangumntu esiza anangumntu enkonkosi anangumntu esiza anangumntu enkonkosi asame anangumntu esiza asame Nilelena anangumntu enkonkosi anangumntu esiza anangumntu enkonkosi anangumntu uYesu lo wayenza ngabomlenda uYesu lo wayenza ngabomlenda Jigeles, wafiti Jigeles, kabomlenda. Jigeles, wafiti kabomlenda. Wafiti kabomlenda. Wafiti kabomlenda. Oh Yesu
wafitha inhliziyo ngabomlenda wafitha inhliziyo ngabomlenda wafitha inhliziyo ngabomlenda wafitha inhliziyo ngabomlenda hayibo loyesu lo hayenza ngabomlenda loyesu lo ngabomlenda wafitha inhliziyo ngabomlenda wafitha inhliziyo ngabomlenda awushaya izandla mana awushaya izandla shaya izandla uyizana hey abasithetha abagqibele before covid ecaweni hey aba before covid andithi Eliya cela into ndikwenzele nto nina